Раштав уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗ Раҫҫейре Тӑван ҫӗршыв паттӑрӗсене асӑнмалли кун. Ӑна 2007-мӗш ҫултанпа паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑвашсенчен те Совет Союзӗн, Раҫҫей Геройӗн ячӗсене тивӗҫнисем сахал мар. Ятарлӑ ҫар операцийӗнче ҫак сумлӑ ята Дмитрий Семенов, Александр Старчков, Николай Петров тивӗҫнӗ. Тӑшмана тӗп тӑвассинче ентешсем паттӑрлӑх кӑтартаҫҫӗ. Тӑван тӑрӑха отпуска килсен вӗсенчен нумайӑшӗнпе эпир те тӗл пулса калаҫатпӑр. Пирӗн районтан та СВОра питӗ нумай ҫын хутшӑнать. Ҫавсенчен пӗри вара Петров Николай, Герой России. Эпӗ ӑна питӗ лайӑх палланӑ, питӗ лайӑх пӗлнӗ эпӗ ӑна. Вӗреннӗ унпа пӗр шкултах, пӗр училище унпа вӗренсе пӗтернӗ. Вӑл манран пӗр курс аслӑрах пулнӑ. Николай Петров Раҫҫей паттӑрӗ Максим Петровшӑн тӗслӗх вырӑнӗнче пулнӑ. Пӗр ҫул кӑна аслӑрах пулин те вӑл ӑна хисепленӗ. Коля хыҫҫӑнах вӑл ҫар ҫынни пулма шут тытать. Иккӗшӗ те Елчӗк шкулӗнче пӗлӳ илнӗ, Мускаври ҫар училищинче ӑс пухнӑ. Вӗренсе тухсан Максим тӳрех ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнать. Ҫулталӑк ытла вӑл Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлет. Паттӑрлӑх кӑтартнӑшӑн ӑна Жуков медалӗпе чысланӑ. Вӑл виҫӗ хут суранланать. Халӗ вӑл отпускра, хул пуҫҫине сиплет. СВОна манӑн каймалла, мӗншӗн тесен унта манӑн салтаксем тӑрса юлнӑ. Кӑшт салтаксене эпӗ пӗрремӗш раз Украина ҫӗрӗ ҫине хам илсе кӗтӗм. Кӑштсене хам тренировать тунӑ. Салтаксене хамӑрсене пӑрахса хӑвараймастӑп, ҫавӑнпах манӑн вӗсем патнех кӗмелле. Тепӗр уйӑхран Максимӑн медицина тӗрӗслевне тухмалла. Отпускра чухне Максим ҫемье ҫавӑрнӑ. Халӗ вӑл Кристина мӑшӑрӗпе, ашшӗ-амӑшӗпе, ҫывӑх тӑванӗсемпе пӗрле вӑхӑта ирттерет. Алексей Зотиков, Анна Цинтовская, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.